Oh. Lola! Scrambled egg. One, two, 4, 5, 6. Oh, wapit ko na. Na-try man ko anak, na-jump ko og naanak siya. Hapit habong. Maato ka first level sa 100 na ako. Charge ako ta, first is ikaw, maato ka sa finish line. Hey. Hey. Habong ko na fly. Ako ta na charge, first is ikaw. Maato ka finish line, pero ayaw pagtago. Stagal ka, mabal ka. You belong. It's just my time. It's just my time. Nato naman ko tuloy. This is the hard one. Gana naman na easy na. Yes, sir. Sir! Yes, sir! So far, sa. Ha? So far. Dugi na, so far ako nun. Oh, hapit ko. Oh, doon na ako tuloy. This is the hard part. Timon. Ano yan nakadali? Oh, Kato na ako duro, habong ko. katong ginas, kato na school pa ka, og nato ko ilakay, og na-play ko ano, og nato ko dira, og wala ko habong. Easy na. No! Easy game. Sorry. Ano, tuloy balik. Don't go, you're going to wrong number. Oh! It's an easy win. Oh! It's Kaya sige ako habong. Pwede ka ba? Kabosa. Katugina. Hapit ko na ko sa finish line. Nung nahabong dayon ko. Dahil, Hapit ko. Habong ko. that's what you get. Pero na ako kung... Na mo ko diri. Ha? Kato na pa ko sa taas. O nani mo ko diri, last time. Na may dit mo ko kato. Beauty is flyer. Kakuya is a flyer.
taboo. This is the heart. Okay. Nani nakadiri? Wala pa. Nani naka happy ka sa Philippines. Oh, so far. So far na pa. Pero far pa ka sa finish line. Far pa ko sa Philippines. Dira ba? Dira. Far pa ka dira. Far. People, wala pa tira ato dira. Try. No! Wapit. Oh! Thank you, Lord. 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 Masabong ka ni awal na lang. Dili na ako babalik. Uy, ayaw ka, uy. Pero uy ka. Beauty flyer. Ano ko maiwan na ka? Sige. Kapit ko habong. Kapit. Gutom na? Gutom. Gutom. Gutom na. O wala pa ka maluto. What's your cup, please? Sad. Please. Pwede. Nag-list din na siya. Please. Diba? Oh my God.